Atap adong laos tambahkononta? Bani pengurus mungkin. Haganup ma tong kam. Sehat-sehat, orang tua, niombah na marsikolah. Oke. Ujian kelas 6 kela. Ya. Sekolah. Oh, ya, ya. Niombah na marsikolah, na ujian, ase haganupan lulus. Ya, ya. Nah. Pakon pekerjaan ganupan. Lanjut ma, bani sektor onom. Ya, bani sektor onom, bani hita tene te dong homa na porlu sitonggohonon, na dob bergabung hita ijon boi paboa homa tene, halani na icukup hanami sadari on lewat WA, lape dong na marbalos. Sonari secara umum malah lobe, secara umum. Umum ma tene. Ya, ya, ya. Ya, oke lah. Dear, sonai paulak hanami ma bani pamboan acara. Ya, dear, hubanta haganupan. Paima pukah hita ibadahta bodari on, ibere hanami panorang untuk saat teduh. Amen. Pasirsir hita ma dirinta laho mamuji pakon pasangapkon Tuhan in. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Dalan ni halak parpintor, daoh do ai humbani hajahaton, anjaha na mangkargahon goluhni, ijaga do langkah-langkahni. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus, bona ni malas ni uhur, pasu-pasu ampa hagoluhan. Pujionnami do Ham bani panorang on, halani iojur janah ipargogohi Ham do hanami, gabe tarbahen hanami marhasadaon rap pakon Ham ampa hasomannami. Sai maidop ma uhurMu mangidah hanami, jalo Ham ma parsombahon ampa pamujionnami. Amen. Mandoding ma hita. Mandoding hita, Haleluya, nomor 3, bait 1 pakon 2, sai puji Naibata. Sai puji Naibata, ai holong tong atei, malayang tong homa, bai ganup tinompa-Ni, mega ma hita on mamuji Naibata, ai sasap dosa on ibahen Naibata. Tuhanta Naibata, masuruh Jesus Kristus jadi harga tumang do hita on itobus, iporsan Jesus in, dosanta in ganup, ase daroh-Ni in papansing haganup. Mari kita bersatu di dalam doa. Puji dan syukur kami ucapkan kepada-Mu, ya Tuhan, pada malam yang indah ini, ya Tuhan, di tengah seluruh aktivitas kami, kami tinggalkan dan kami datang ke hadapan-Mu, Tuhan, untuk mendengarkan, untuk berdiskusi, untuk mengerti akan kebenaran firman-Mu, Tuhan. Terima kasih ya Bapa, kiranya Engkau mengurapi setiap pelayan-pelayan-Mu, hamba-hamba-Mu yang mengambil bagian dalam acara ini ya Tuhan. Kami berdoa buat Bapak Pandita kami, Pandita Juniaman Tawar Saragih, yang membawa agenda, Bapak Syamas Janesdin Sitio, pakon na mamboan doding Tuhan, Bapak Beklen Sipayung. Kiranya setiap pelayanan kami ini Bapa, bisa menjadi dupa yang harum, bisa menjadi berkat bagi seluruh jemaat-Mu GKPS Cililitan sektor 2, 4, dan 6 ya Tuhan. Bapa, dalam nama Tuhan Yesus, kami juga berdoa pada saat ini ya Bapa, buat keadaan COVID-19 saat ini Bapa. Terima kasih ya Bapa, Engkau memberikan keadaan yang makin membaik ya Tuhan. Kiranya ya Bapa, Engkau pulihkan setiap keadaan kami, terutama jemaat-Mu ini Bapa, sehingga bisa kembali beraktivitas normal dengan tetap menjaga kesehatan. Dan Engkau pulihkanlah setiap pekerjaan kami, usaha kami, apa pun mata pencaharian yang kami kerjakan ya Tuhan, kiranya bisa Engkau pulihkan, dan biarlah kami bisa lebih dekat lagi kepada-Mu ya Tuhan. Kami juga berdoa saat ini ya Bapa. Kami berdoa buat orang tua kami yang sudah lansia, di seluruh jemaat-Mu ya Tuhan. Dalam masa-masa lansianya ya Tuhan, kiranya Engkau berikan sukacita, Engkau berikan rasa bersyukur, mengucap syukur Tuhan di masa-masa hidupnya Tuhan yang sudah lansia, orang tua kami ini Bapa. Berikanlah kesehatan terutama Tuhan, karena kami masih membutuhkan bimbingan, arahan mereka ya Tuhan, dalam kehidupan kami Tuhan. Bapa, dalam nama Tuhan Yesus, kami juga berdoa saat ini buat seluruh jemaat-Mu ya Tuhan, yang sedang dalam perawatan, yang sedang dalam pemulihan ya Bapa, di sektor 2, 4, dan 6 ya Tuhan. Terutama pada saat ini Tuhan, kami berdoa ya Tuhan, buat Inang Lesmina boru Purba, Mama Jaya, Namboru Jaya Tuhan, yang saat ini sedang dalam perawatan Tuhan, dalam sakitnya yang sudah dua kali masuk dalam rumah sakit ya Bapa. Pulihkanlah Tuhan kembali kondisinya ya Tuhan. Kau tahu Tuhan bagaimana Namboru ini hidup dalam kesendiriannya Tuhan, dan juga beserta dengan lae kami Tuhan. Pulihkanlah, kembalikanlah ya Bapa, biar dia bisa beraktivitas kembali Tuhan. Begitu juga buat lae kami Tuhan, yang mungkin mengurus dan juga membantu dalam segala hal. Engkau pulihkannya juga Tuhan. Dan juga kami juga banyak sekali Tuhan jemaat kami yang kami ingin berdoakan saat ini ya Tuhan, yang sedang sakit, yaitu Opung Esther boru Purba, Opung Willy boru Damanik, Inang Tio Masa Lumban Gaol, Inang Lesmani Riani boru Purba, Inang Salimah boru Purba, Bapa Sintua Doloksen Sitopu, Bapa Sintua Osen Sidauruk, Bapa Saud Sitompul, Inang Sintua Merina Saragih, Bapa Jahman Sijabat, beserta Inang orang tua Santiana Sipayung, tulang kami Bapa Feber Simarmata, orang tua kami Sintua Abina Saragih Simarmata, Bapa Sintua Wanto Tuahman Pasaribu, dan Bapa Pulo Samosir Tuhan. Ya Bapa, Engkaulah tabib yang ajaib Tuhan. Kami sebagai manusia hanya bisa berdoa dan mengkonsumsi obat yang diberikan dokter Tuhan. Tapi kiranya Tuhanlah ya Bapa, yang pemilik seluruh sel tubuh kami, yang memulihkan kembali mereka, sehingga mereka bisa beraktivitas kembali. Meskipun mereka mungkin dalam keadaan lansia Tuhan, mereka tetap bisa bersukacita Tuhan. Pulihkan kembali kesehatan mereka ya Bapa yang sakit Tuhan. Bapa, dalam nama Tuhan Yesus, kami juga berdoa saat ini Tuhan, buat anak-anak kami yang saat ini sedang dalam tingkat akhir, kelas 6 SD, kelas 3 SMP, kelas 3 SMA, Tuhan. yang saat ini sedang akan menghadapi ujian akhir, ujian nasional, Tuhan. Kiranya Tuhan menjamah mereka, Bapa. Kami yakin dan percaya Engkau memberikan kebijaksanaan, kepintaran, ya Bapa, kepada mereka untuk menjawab setiap soal yang akan dikeluar dan yang akan diberikan oleh guru kepada mereka, Tuhan. Kami berdoa, ya Tuhan, kiranya semua jemaat-Mu, anak-anak jemaat-Mu yang berada di tingkat akhir, bisa lulus dengan baik, Tuhan. Bisa mendapatkan dan melanjutkan ke tingkat yang lebih tinggi, ya Bapa, dalam persekolahan mereka, sehingga nama-Mu dipermuliakan, sehingga kami sebagai orang tua bersukacita, Tuhan. Berikanlah, ya Bapa, kepada mereka kepintaran, ya Tuhan, untuk menjawab semuanya, ya Tuhan. Bapa, dalam nama Tuhan Yesus, kami juga berdoa saat ini, ya Tuhan, untuk program-program gereja-Mu, baik di tingkat distrik, resort, bahkan di jemaat, Tuhan, baik di tingkat seksi sekalipun, Tuhan. Kiranya Tuhan mau menjadikan semua berhasil dan semuanya, Tuhan, untuk kemuliaan nama-Mu, ya Bapa. Setiap kebutuhan, anggaran, apa pun juga, Tuhan, Engkau cukupkan, Bapa, buat gereja-Mu ini, Bapa, supaya nama-Mu tetap dipermuliakan, ya Tuhan. Bapa, dalam nama Tuhan Yesus, kami juga berdoa saat ini buat acara Hari Doa Sedunia yang akan diadakan, Tuhan, di Resort GKPS Cililitan, ya Tuhan. Kiranya Tuhan menyertai setiap kegiatan ini, Tuhan, sehingga benar-benar, Tuhan, doa ini bisa sampai ke hadapan-Mu, ya Tuhan. Bapa, sungguh banyak sesungguhnya, Tuhan, keinginan kami satu per satu. Kami tidak tahu apa setiap keinginan jemaat-Mu, Tuhan. Tapi kami berdoa, ya Bapa, kiranya Engkau tidak lepas tangan dalam setiap kesehatan, dalam setiap ekonomi, dalam setiap apa pun juga, Tuhan. Bahkan masalah yang akan kami hadapi, Tuhan. Bahkan cita-cita buat kami dalam pekerjaan, bahkan mungkin dalam keturunan, dalam apa pun, Tuhan. Kiranya Tuhanlah yang tahu dan Tuhanlah yang memberikan sesuai dengan kehendak-Mu, Tuhan. Terima kasih, ya Bapa. Inilah doa kami yang tidak sempurna ini, Tuhan, yang kami alaskan hanya di dalam satu nama, Tuhan Yesus Juru Selamat kami yang hidup. Haleluya, Tuhan. Amin. Paima masuk hita bani ambilan na ibobanhon Pandeta Juniaman Tawar Saragi, ase pasirsir hita dodingta marhite doding Haleluya nomor 30, bait 1, 2 pakon 3. Hosianna Anakni. Hosianna Anakni, Raja David roh hubanta, parandang ma dalan in, ase masuk bai uhurta, baen ma gabah-gabah in, bai Tuhanta na roh in. Hosianna, roh ma Ham, das hu bagas uhur nami, na mangalo-alo Ham, alo Jesus Tuhan nami, malas uhur nami in, anggo masuk Ham hujin. Hosianna, Raja ni na mardame jago raha, ganup binoto do simada ganup in. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, Bapa Inang age niombah nami, hata ni Naibata banta ambilan banta bani borngin on, bahan PA-ta, halani model D hita. Ai ma Matius 21 ayat 1 das hubani ayat 9. Sonon ma ihatahon ijai, parmasuk ni Tuhan Jesus hu Jerusalem. Sanggah roh sidea hundohor hu Jerusalem, anjaha das sidea hu Betfage, na i Dolog Jetun, isuruh Jesus ma dua halak susianni manlobeisi. Nini ma hubani sidea, laho ma hanima hu dusun na i lobei nima ai, anjaha mintor dapot hanima do ijai tambat halodei sada rap pakon anakni. Tanggali ma anjaha boan ma hu Bakku. Jadi anggo adong na mangkatahon atap aha bennima, balosi hanima ma, porlu do in bani Tuhan in. Jadi mintor lopasonni do. Tapi masa pe sonin ase jumpah na hinatahon ni nabi, na mangkatahon, hatahon ma bani boru Sion, tonggor ma rajamu roh bam lamlam maruhur, anjaha mangajak halodei boru-boru ampa anak ni halodei boban. Jadi laho ma susian ai, anjaha, julakan nami, jadi laho ma susian ai, anjaha ibaen sidea ma songon na hinatahon ni Jesus bani sidea. Iboan sidea ma halodei ai rap pakon anakni ai, itampehon ma hiou ni sidea hu atasni, anjaha Jesus pe hundul ma i atasni. Deba humbani halak na mabuei ai mangamparhon hiouni bani dalan ai, na deba nari managili ranting ni hayu lanjar ierap bani dalan ai. Ia halak na mabuei ai na mardalan i lobeini, ampa na mangirikkonsi hu pudi, nini be ma mangolobkon, Hosianna bani anak ni si Daud. Pinasu-pasu ma na roh ibagas goran ni Tuhan. Hosianna ma i nagori atas. Ai ma teksta. Ya. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, age hubani niombah nami na mandihuti partonggoanta on. Jadi teksta on ai ma pintu gerbang menuju Paskah. Nah, pintu gerbang menuju Paskah, janah teksta on ai ma sanggah Jesus memasuki Jerusalem laho merayakan Paskah. Nah, hita ganupan, ya, perayaan Paskah itu adalah perayaan terbesar di kalangan orang Yahudi. Sangat besar. Yang dirayakan secara nasional bahkan internasional. Nah, luar biasa do banggal ni perayaan Paskah anggo bani halak Jahudi. Bahkan aturan Jahudi, orang yang tinggal 30 sampai 35 kilometer dari Palestina harus datang, wajib. Nah, secara internasional pe, ija pe halak Jahudi marianan, Paskah ai wajib pulang ke Jerusalem. Wajib. Nah, lang boi homa pita asal roh da, ningon marsiluah, mamboban galangan. Boi ai biri-biri, boi halode, anggo songon na hurang bani, boi manuk-manuk, merpati atap aha pe ai. Nah, wajib ingon adong siboanonni. Makani lang pala heran hita Bapa Inang, anggo bani panorang Jesus laho masuk hu Jerusalem, mangkatambat pinahan, mangkatambat mungkin halode, biri-biri, atap aha pe ai, i pudi ni rumah. Halani persiapan Paskah lang piga dokah nari. Nah, pasti tiap keluarga domma adong be na tambat i rumahan. I pudi ni rumahan. Sehingga anggo itoruskon hita teksta on ayat 12 Bapa Inang, sonaha Jesus marah besar i rumah panumbahan, halani rumah panumbahan ipake untuk berjual beli pinahan bani panorang ai, pinahan ma ipake hanami da. Nah, untuk keperluan Paskah, berbisnis sidea ijai. Nah, jadi biasa do anggo domma adong momen besar sonai kan ipake hasoman do ai ase martiga-tiga, ai ma na terjadi. Anggo itoruskon hita teksta on ayat 12. Nah, mencari aha ge kesempatan, ya itu manusia. Nah, dugaan para penafsir, anggo Paskah ma i halak Jahudi, hadir sekitar 2 sampai 3 juta orang. Bayangkon hita ma naha ma devisa na masuk hu Jerusalem anggo pala ma hadir 2 sampai 3 juta halak. Mamboban sada halode lah sahalak ai, waduh, luar biasa sekali. Nah, lak na sondia pe halode na iboan hujai pasti laku ma ai. Anggo marjiwa bisnis. Nah, sonai ma luar biasa ni pesta Paskah. Halani memang Paskah tonggak sejarah do on bani halak Jahudi. Perayaan penting do on bani halak Jahudi, mengingat parluar ni sidea hun parjabolonan Masir. Nah, sehingga iwajibkon do sidea laho marturut hirakkon on, menceritakan ini kepada turun temurun. Sonaha Naibata begitu luar biasa paluahkon sidea, sampai akhirni bani tulah ke-10, ibere ma sidea borhat hun Masir halani maluah. Dobkonsi ihatahon ase ipotong biri-biri janah manahkon daroh ni ai hu tohang ni rumah ni sidea. Makani Paskah artini Pesak dilewati. Halani bani panorang ai lewat konsi malaikat maut, semua rumah-rumah na adong ijai tohang rumahni adong darah anak domba, itu dilewati oleh malaikat maut. Sehingga Paskah, Pesak, dilewati oleh maut. Gabe maluah sidea bani panorang ai. Nah, ai ma cerita singkat tentang Paskah. Janah teksta on ai ma Jesus sihol merayakan Paskah di Jerusalem. Nah, sebelum das hu Jerusalem, marsarat tongkin i Betfage, dohor Dolok Jetun, marsarat lobei tongkin ia. Nah. Janah sanggah marsarat on sidea isuruh ma susianni ase laho hu lobei huta i lobei ni sidea. Nah, isuruh susianni, anggo bani teksta on ihatahon hu dusun i lobei ni sidea. Laho mambuat halode, lanjar mamboan ai hubani Jesus, halani Jesus sihol manggoki nubuatan. Nubuatan na bani Zakaria ai. Jesus sihol masuk, janah sekaligus mengingatkan kembali memori ni bangsa ai tentang seorang pemimpin, lang pemimpin secara nasional atau internasional, tapi pemimpin secara rohani. Nah, ai ma otik latar belakang ni teksta on, Bapa Inang. Domu bani teksta on. Nah, adong piga-piga hal na menarik anggo diskusi hita holi. Bahat tumang, tapi lang pala ganupan isobutkan nami, piga-piga dassa. Susian ai isuruh Tuhan Jesus laho mambuat halode, lanjar mamboan bani Jesus. Artini aha, Bapa Inang? Artinya, age campur-campur hanami bahasa Indonesia, halani adong piga-piga niombahta na mangihut, idah na dihut partonggoan on. Nah, artinya apa? Artinya Yesus mau masuk ke Jerusalem dengan berkendarai keledai. Marhalode ia. Masih marhalode. Halode ai, ai ma bani panorang ai binatang atau transport orang miskin di kalangan orang Yahudi. Ai ma halode. Halode ai adalah lambang damai dan kelemahlembutan. Bahkan halode ge anggo ikaiko hita bani bahasanta holi, bani bahasa Yunani halode itu polos. Nah, langkota tanahan jadi buat kata polos banta bahasa Indonesia. Tapi tarsonai ma homa halode ai, polos. Jadi lambang damai sejahtera, lambang damai dan kelemahlembutan. Ai ma na sihol ipataridahkon Jesus memasuki Jerusalem. Lang naik huda ia, Bapa Inang, sebagai lambang keperkasaan dan kesombongan. Lang naik unta ia, unta sebagai lambang kehormatan. Tapi naik halode sebagai lambang kesederhanaan, lambang damai dan kelemahlembutan. Age pe mangkatahon bahat bahwa memang halode, keledai adalah binatang bodoh, binatang na memang dungu. Artini orang bisa menilai seperti itu. Tapi Tuhan mau pakai siapapun, apapun, laho pasautkon rosuh. Nah, on gabe ambilan malas ni uhur do banta on sebagai halak na porsaya. Bagaimanapun kita, siapapun kita, Tuhan mau memakai kita. Sedo halani wah, lang laho pasautkon misini, tapi sederhana. Sekaligus memang mendeklarasikan bahwa dia adalah Raja Damai. Sakaria 9 ayat 9. Halani Bapa Inang hita ganupan, dong bani teksta on, na gabe sungkun-sungkun perenungan hubanta, maukah kita dipakai Tuhan? Nah, Maukah kita dipakai Tuhan laho pasautkon rosuhni, pasautkon misini? Nah, mungkin kita hanya seperti halode. Mungkin keadaanta hanya seperti halode, Bapa Inang. Tapi hita on halode bukan sembarangan halode. Keledai bukan sembarangan keledai. Tapi keledai, na isobut bani teksta on, keledai yang sudah itanggali sangkut-sangkutni. Lang be keledai na sangkut. Nah, untuk apa kita menjadi kuda? Untuk apa kita menjadi unta? Tapi sangkut. Menjadi halode, tapi lang halode sembarang halode, halode na domma itanggali sangkut-sangkutni, janah iboan hubani Jesus. On ma statusta, inilah status kita, Bapa Inang, sonari sebagai halak na porsaya. Sadokah on sangkut do hita baen dosa. Sangkut do hita baen bahat pahara-pahara i dunia on. Nah, persoalanni sonari, maukah kita dipakai Tuhan? Ai ma na parlobei. Anggo sebagai halode, sebagai susian homa, isuruh do hita untuk pergi, Bapa Inang. Pergilah. Nongkan isobut hanami sebagai halode. Tapi sebagai susian isuruh do hita pergi. Laho lobei hanima hu dusun na i lobei nima ai. Adong ijai halode, tanggali ma. Tanpa komentar. Lang adong pala komentar sidea, mangaha hujai Jesus. Ai naha holi anggo sonon, naha holi anggo sonon. Lang adong. Langsung siap berangkat, ihorjahon horja ni Jesus, itanggali homa halode na tambat ai. Sebagai susian ma homa on, Bapa Inang. Bahat sonari halode na tambat. Bahat. Tambat halani aha? Ya, tambat halani utang, tambat halani horja, tambat halani kesibukan, tambat halani dendam, kemarahan, tambat halani, pokokni bahat na tambat sonari. Tanggali hita, ai do horjanta. Sebagai susian ni Tuhan Jesus, pergilah ke dusun. Anggo sonari lang be, pergilah ke mana? Ya, hu sektor, hu parjumatanganan. Pergilah. Tanggali. Halani memang ra do lang ipatugah halode na sangkut ai, na sangkut ia. Nah. Ai ma nongkan, sebagai halode, maukah kita dipakai oleh Tuhan pasautkon misini? Sebagai susian, ra do hita homa pasautkon parentah ni Tuhan Jesus, laho mananggali sangkut-sangkut halani bahat na halode sonari dalam tanda kutip, sangkut sonari. Na patoluhon, sebagai pemilik halode. Nah, idah hita pemilik halode ai. Ikhlas saja dia. Sanggah hatahon perlu bani Tuhan bah, pake lobei halodemu. Dia kasih aja. No comment. Halani aha, ibagas pikiranni, oh, na perlu bani Tuhan in do in. Bapa Inang, anggo adong ma halodemu sonari, dalam tanda kutip, atap aha pe halodemu sonari. Ra do hami pake Tuhan ai, laho pasautkon harosuhni, aha ma halodemu sonari? Dalam tanda kutip pake hanami mungkin sinadonganta, mungkin jabatan kita, mungkin panorangta, mungkin talenta-talenta na dong banta, ganupan ai halode-halode yang Tuhan mau minta, Tuhan mau pakai, pasautkon rosuhni. Nah, maukah kita mempersembahkan halodenta ai hubani Tuhan? Sihol Tuhan mamake ai. Sihol Tuhan ase sonaha namin halode na dong banta ai menjadi kendaraan Tuhan pasautkon rosuhni. Nah, lang pala adong komentar bani simada halode ai. Adong mangkatahon piga-piga penafsir, simada halode ai gan ai hasoman ni Tuhan Jesus. Nah, hasoman dekatni gan ai, kawan kompakni. Halani kawan kompakni do ai setor ibere sonai gan. Nah, ai ma Jesus. Hita kawan kompak pe ra do lang ibere homa da. Ulo. Marpikiri homa mambere kan? Tes. Tangar do, Pendeta, lanjut. Iya. Tangar do. Tertangar do, tertangar. Halani songon na soh ganup huidah. Iya. Nah, na porlu bani Tuhan in do in. halani adong sonai parentah, itangar simada halodia ai, dia kasih saja, dia berikan saja. Iulaki hanami, maukah kita memberikan halode na dong banta hubani Tuhan? Atap aha pe bentuk ni halode na dong banta sonari, Tuhan mau pakai itu. Janah hal na luar biasa bani Injil na legan ihatahon, podas do paulakonku ai nini. Podas do paulakonni. Lang ra marutang Naibata hubanta, Bapa Inang, enggak. Hita do na bahat utangta hubani Naibata. Tuhan tidak pernah berhutang pada kita. Makana ihatahon bani Injil na legan ihatahon, podas do paulakonni. Jadi masih takutkah kita untuk mendukung pekerjaan Tuhan? Masih takutkah kita untuk mendukung pelayanan ini? Podas do paulakonni. Adong mangkatahon sonon, Inang, Bapa, menarik tumang. Marosuh ham manangar ai. Ketika kita mengurus rumah Tuhan, maka Tuhan akan mengurus rumah kita. Waduh, enak sekali bahasa itu. Nah, do hita maka martenger ni uhur bani hata ai. Sodap tumang, au garis bawahi do ai, ketika kita mengurus rumah Tuhan, maka Tuhan akan mengurus rumahmu. Nah, jadi lang marsiurus Naibata be hape. Lang. Kita urus rumah Tuhan, Tuhan akan mengurus rumah kita. Domu bani bahasa nongkan, podas do paulakonni. Nah, ai nongkan, jadi sebagai susian, sebagai halode, pakon simada halode. Naha do sikapta, Bapa Inang, bani haganupan on? Nah, laho ipake haganupan ai sarana dalan pasautkon rosuh ni Tuhan. Ase haganupan boi marmalas ni uhur, mamuji Tuhan, Hosianna ma bani Raja na roh. Nah, marhite na ra susian ai, ra simada halode ai, ra homa halode ai, pasautkon misi ni Tuhan, haganupan pakon simbuei ai gabe marmalas ni uhur. Perenungan na mangihut hubanta, Bapa Inang, anak-anak kami juga, kapan terakhir sekali ham mambaen malas uhur ni hasoman? Na tiga ma, nongkan, nantuari, sadihari ma. Na tigan ma ham, kapan terakhir orang lain memuji Tuhan karena kita? Nah, ai kan perenungan na sangat menarik do ai. Kapan ya orang lain memuji Tuhan karena aku? Atau justru orang lain mengumpat Tuhan karena aku? Orang lain justru mengutuk Tuhan karena aku? Tapi teksta on, marhite susian, halode, simada halode, ipake Jesus ai pasautkon misini, semuanya boi mamuji Tuhan. Perenungan na mangihut, kapan terakhir aku mambaen hasoman gabe mamuji Tuhan, bergembira untuk menyambut Yesus? Yesus mau masuk ke Jerusalem. Nah, halani ai aha ma sibahenonta, Bapa Inang? Anggo sonai ma, aha ma sibahenonta? Anggo simbuei ai mangamparhon hiouni laho dalan bani Jesus, aha na boi bere ham? Aha na boi baen ham? Domu hubani parmasuk ni Jesus hu Jerusalem. Ra do ham melepas kesenanganmu? Nah, simbuei ai on dia ai melepaskan bajunya, melepaskan jubahnya. Itu lambang kesenangannya. Mereka mampu melepaskan itu. Sonaha ase saut misi ni Jesus. Nah, mangihut hape perenungan do bani teksta on, mampukah kita untuk sejenak melepaskan kesenangan kita baen sangap bani Tuhan in? Sonaha simada halode, susian, pakon halode ai sanggup melepaskan itu. Sanggup melepaskan kesenangan mereka, halani laho ipake Tuhan Yesus gabe alat pasautkon misini. Na parpudi, holi bani diskusi paganjang hita, na parpudi, Yesus memasuki Jerusalem. Bapa Inang hita haganupan, menarik do on. Ija menarikni? Yesus itu Anak Allah, pasti tahu yang terjadi di Jerusalem. Jerusalem adalah simbol penderitaan bahkan kematian. Tapi Yesus dengan berani, dengan iman percaya, dia masuk ke Jerusalem. Artini, Bapa Inang, i tonga-tonga ni goluhta on, marhite parmasuk ni Jesus hu Jerusalem, mari juga martiru meneladani Jesus. Tongon-tongon sebagai orang percaya pe, ganupan hita akan memasuki yang namanya penderitaan, sitaronon bahkan hamatean. Jangan menghindar. Ulang mandolei homa. Jangan mencari jalan pintas homa. Ketika memang di depan kita ada Jerusalem. Jerusalem itu sebagai simbol salinari, simbol penderitaan, simbol kesengsaraan, bahkan kematian. Tapi Yesus lang ra ia, lang saut misi ni Naibata i tongah-tongah ni dunia on. Nai ma homa hita, Bapa Inang, masukilah Jerusalemmu bersama Yesus. Halani haganupan ai pada akhirni akan menjadi kemuliaan banta anggo tongtong hita porsaya. Halani Bapa Inang, adong piga-piga hal nongkan na gabe perenungan banta, na ija ma hita ai, atap na ija pe hita ai, ganupan hita ningon boi mambaen malas ni uhur ni hasoman, bergembira halak, halani aha, pinuji ma na roh ibagas goran ni Tuhan. Ai ma pembuka diskusinta, halani bahat dope hinangkam ni age teksta on sebenarni. Ondos ma hubani moderatorta. Buka mic-mu, Bang. Mute, mute. Ya, maaf, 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 maaf. Ya, domma itangar hita nongkan ai penjelasan Bapak Pendeta mengenai nas Alkitab bodari on, firman Tuhan. Jadi langsung ma hita berdiskusi pasal on. Halani panorang pakon adong sesuatu lain hal, satermin ma ibuka hita diskusi bodari on tene, sada termin. Jadi boi do hita mambere pengalaman, boi do hita manungkun, boi do hita sharing pasal bahanta bodari on na dob ipadas pendeta nongkan ai. Jadi langsung ma ise hita na laho mambere tanggapan, sungkun-sungkun atap pe sharing tene. Ibere nami panorang. Mungkin tolu halak. Ise hita na mambere. Baik, kita sada, saya langsung si panangi-nangi saldo. Bang Adi Warta, ham, Bang? Oh, boi, bekam, bitar ham do. Oke, tangar, Bang. Oke, ya, na pertama Bang Sintua Adi Warta. Ise hita? Mungkin atap Bapak Porhanger, atap dong na laho share ham. Oke. Sani nami Zulkifli, atap dong. Boi, Bang, boi. Oke. Titipan Selin holi. Ya, Sintua Zulkifli na paduahon. Baik, hita na parpudi tene, atap dua halak nari, anggo sihol hita mambere tanggapan atap pe sungkun-sungkun. Sani nami Parman. Adong? Pak Ketua Sektor 4. Bang Kapten, Bang Riki. Kela, Sintua, Kela Monik. Iya, anggo lang adong, berarti mungkin dua on ma lobei ibere hita panorang tene. Baen nasiam, Abang Sintua Adi Warta pakon sanina Sintua Zulkifli. Oke, terima kasih tene, etong nami hubani hita ganupan. Sisungkunon nami otik dassa. Halani dong nongkan ai isuruh Tuhan Jesus, isuruhkan susianni ai, laho ma nima anggo dong ijai holi halode jumpahkan ima na tambat nini. Cuman anggo sungkun-sungkun mase ma salangan halode boru-boru pakon na maranak ibuat, atap pe na jumpah sidea na tambat ai songon na tau ni Tuhan nongkan ai. Kira-kira huja do kiasanni ai? Mase ma maningon sai halode boru-boru, dihut pakon anakni homa. Ai ma na parlobei. Nah, terus na berikutni, songon na dob nipatorang Bapak Pendeta nongkan ai, na bani susianni, laho ma hanima, paluah hanima ma, anggo jumpah hanima holi ijai halode, paluah hanima ma, janah anggo dong na manungkun holi warga na ijai, tongkan hanima na porlu bani Tuhan in do, sonai nini nasiam nini. Jadi songon nangkaning na Bapak Pendeta kan ialbiskon hubani hita songon parjumatanganan. Ya, jadi sungkun-sungkun nami songon bani parjumatanganan on kan isuruh ma laho ma nima nini, laho do memang hanami berkunjung. Ya, cuman kadang porlu ni uhur nami anggo songon nangkaning ni atau ni Tuhan ijon kan isuruh susian ni laho, aha ni atau kan terjadi do. Tapi anggo hanami contoh di parjumatanganan on, laho ma hanami bani sada keluarga. Hape dong paruntolon ni keluarga on. Hape lang tarbaen diri dope sonaha jalan keluar ni. Contoh baen hita sada contoh ni bani na boritan, ai ma na lebih gampang tene, keadaan kondisi sakit. Laho ma hita hujai berkunjung hu rumah ni keluarga on. Ya kita doakan, berdoalah kita di sana. Hape ni martonggo diri, jai tonggo diri kan sehat do namin kan. Hape lang sehat homa keluarga on. Jadah si kadang dong deba habis de tonggo on dong piga-piga ari, ya siapa tahu, ya siapa tahu dipanggil Tuhan lagi. Berarti kan legan do se arti tonggo diri ai gitu. Jadi kira-kira sonaha do ai. Jadi anggo sisungkunan nami, apakah nggak ada contoh ni bani hita khusus ni na di GKPS on, apa nggak ada pelatihan untuk pelepasan, contoh ni sonai. Ibaen hubani hita majelis. Contoh ni kan dong do deba songon halak agama ado tahu nai si Tiberias ma contoh ni kan dong do sedia pelepasan. Dong na kesurupan contoh ni sonai jemaat juga sedia. Boi do tonggohon sedia ai gabe lintun do setan ai gitu loh. Hape hita naha do, apakah ada ilmu untuk ini gitu. Ai ma sungkun-sungkun nami. Halani hanami selaku parhorja ni kuria kadang ya sering do nami berkunjung, ya kita berdoa-berdoa ya, tapi kadang tonggo kita songon nangkaning kan gimana keluarga ini biar cepat sembuh atau sehat. Hape ni lang homa sembuh. Jadi kadang kan di tonggo on naha do, siapa tahu kadang dong marhutuk kadang keluarga ini, naha do tonggo-tonggo di situ on, lang asi nai ni, tena dong na sodai homa ni nur. Oke, terima kasih. Boi jawab pendeta tik nari pere penjelasan ni. Nai ma. Ya, oke Bang. Baik kamu se, sintua Pak Selin, Pak Zulkifli. Ya, terima kasih. Sebenarnya tentang ayat on pasti domma sering itangar hita tane. Jadi bahkan anggo ibasa hita terus, jalo hita keterangan tambah do pambotoh tentang ayat murid Yesus disuruh untuk mengambil keledai ya, keledai betina malah. Hinan sanggah Pendeta Jufroni pertama mahon tentang pertobatan, diceritahon ia, ada seorang dokter hewan malah dia bertobat setelah baca firman ini katanya. Sedangkan itu keledai kan pada umumnya liar katanya gitu. Tapi masih on boi tiba-tiba isuruh Tuhan langsung mangihut. Nah, sampai dia berpikir dan akhirnya dia bertobat karena itu. Ai ma nini pendeta i tingki ai. Nah, tapi na laho sisungkunon husonon Pak Pendeta. Kan ibagas Perjanjian Lama kan domma gok ijelaskon tentang nubuatan tentang Yesus on. Nah, tapi nubuatan on songon na manutupi hubani pikiran ni halak Jahudi, akhirnya penggenapanni songon na tertutup selubung pikiran ni sidea. Misalnya songon keledai betina on, kan anggo ibagas aha ni sidea ge, ibagas pikiran ni sidea, na iterima sidea humbani pengajaran, harusnya Yesus itu datang dengan kuda, dengan pedang terhunus. Nai. Tapi malah Yesus itu datang dengan keledai betina kan ai do. Ya memang anggo hita na domma menerima, setelah kita terima Yesus kita pahamlah, pahamlah ini apa maksudnya. Tapi masih sonai kira-kira maksud ni Tuhan seperti tetap menutupkan hal itu kepada orang Jahudi nai ge. Songon na padaohkon malah akhirnya mereka susah untuk menerima. Sonai ma kira-kira. Ai ma bantuan jelas sekam. Terima kasih. Iya, dia tutup bani Bang Sintua Diwarta pakon Sintua Zulkifli. Domma ibaen nongkan dua sungkun-sungkun. Bekam Bapak Pendeta. Ya. Na parlobei mase halode boru-boru, na songon na isobutkan nami nongkan, ai termasuk do ai laho manggoki nubuatan, nubuatan bani Zakaria 9:9. Nah, bani Zakaria 9:9 anggo ibasa hita sonaha Raja Dame na sinroh ai mangajak halode boru-boru. Anggo bani Natal, gati dibasahon ai memang asal Natal ma liturgi, au ongga do liturgikon sanggah SD au. Nah, ai ma na parlobei. Na paduahon, artini halode boru-boru na lape ongga pakon anak ni halode boru-boru ai, memang na lape ongga sama sekali, belum pernah ditunggangi orang, belum pernah dipakai orang, masih songon goran ni ai ma na disebutkan nongkan, polos. Nah, jadi halode dalam bahasa Yunani itu polos. Jadi anggo au menerjemahkan dengan bahasa kita, ya polos lah. Nah, lape. Nah, ai ma na boi idah hita domu bani masih halode boru-boru, tapi intinya lebih kepada laho manggoki nubuatan bani Zakaria 9:9. Nah, sekaligus, ibalosi hanami untuk sanina Sintua Zulkifli, sekaligus laho meluruskan pemahaman yang salah di kalangan orang Yahudi bani panorang ai. Pemahaman mereka bahwa Yesus itu mau masuk ke Yerusalem, akan mau mendirikan kerajaan politis. Dia mau hadir jongjong untuk menggulingkan pemerintahan Romawi bani panorang ai. Nah, itu pemahaman yang salah. Sehingga Yesus parmasuk ni hu Jerusalem, termasuk laho meluruskan pemahaman yang salah, pola pikir yang salah tentang siapa Yesus. Sehingga Yesus tidak naik kuda sebagai lambang masuknya komandan perang na memenangkan peperangan bani panorang ai sidea. Nah, lang homa naik onta sebagai lambang kehormatan. Tapi menggulingkan pemahaman ni sidea bahwa Yesus datang dengan kesederhanaan, membawa damai. Ai ma laho manggoki salinari, manggoki nubuatan Sakaria 9 ayat 9 ai. Nah, jadi ada pemahaman yang salah, salah paham bani panorang sidea menafsirkan siapa Yesus yang sebenarnya. Mereka pahami Yesus hadir sebagai raja politis, padahal tampilan Yesus bukan sebagai raja politis, tetapi lebih kepada makna rohaniah dan spiritual. Nah, ai ma na parlobei. Na paduahon, pelepasan. Yo, PHMJ das GKPS. Adong do talenta pelepasan on, minimal pelepasan sintua. Iya. Iya. Haganup PHMJ punya wewenang untuk ini, punya kuasa untuk ini. Jadi lang pala pelatihan untuk on. Baru piur jauh kita. Iya, intermezzo selesai. Nah, pasti baik pelepasan-pelepasan, anggo ibasa hita bani Markus 16, ibere do kuasa bani halak na porsaya. Ibere do kuasa banta ai untuk mengusir setan, manjama ulok dan segala macam. Nah, jadi ibere do jaminan hubanta, huhasomani pe hanima ronsi ujung ni dunia on. Masalahni, kita selalu meragukan kuasa Tuhan na adong ibanta. Sehingga dengan sendirinya juga kita nyaris sangsi bani age tonggota sandiri. Tugasta kan martonggo ma. Nah, totap martonggo, nini bani 1 Tesalonika 5:17, totap martonggo. Nah, jadi horjanta baik sebagai majelis, martonggo ma. Masalahni gati hita gabe sonto martonggo, halani lang idah hita pengaruhnya sedemikian rupa songon ibagas pangarapanta. Bahkan na tonggohon mate homa. Ima ongga do au sanggah i aha ge, i Bulu Raya Pasar. Ibah pasunsang ma ai, idilo ma au laho manonggohon on. Lang piga do tonggohon mate, ia habis au imarahi. Isonggaki au, isonggaki. Mulai anjai belajar ma au. Sebelum mendoakan, saya akan minta izin kepada keluarga dan yang bersangkutan. Nah, ai do hape. Anjai ma marlajar au, mana tahu dong dia-dia ge. Nah, hutonggohon da, masiak nasiam, anggo domma nini baru hutonggohon. Nah, anggo lape siap nini berarti tonggonta pe, lang homa tonggo na agak ngeri-ngeri sedap. Nah. Tapi tek na sonaha pe balos ni Naibata bani tonggonta, kita harus terima itu secara iman. Ai ma balos ni Naibata bani tonggonta. Nah, ai ma balos ni Naibata. Jadi, tongon i tongah-tongah ni pelayananta, songon susian ai do hita. Laho ma hanima. Janah domma laho hita. Age marhite istilahta parjumatanganan ai. Bahat jumpah kita pergumulan-pergumulan dan persoalan-persoalan. Tongon sipata bani sada titik lang tarbaen kita tarbere jalan keluar. Nah, lang sahali tampul homa hita roh manrohi sasahalak kan? Makani berbagai macam adong do pokja hita. Nah, do hita untuk bersinergi ketika adong hal-hal na kasuistik jumpah kita i tongah-tongah ni pelayananta. Jadi holistik do pelayananta on. Tidak hanya melulu kepada parjumatanganan, ia ma hujai, tapi ketika kita menemukan sesuatu yang perlu penanganan khusus, adong be do na martalenta hujai. Nah, termasuk pelepasan. Lang ganup pakon pandita punya talenta untuk itu. Tapi semua bisa. Tapi konsentrasinya, nah, ayo ge, konsentrasinya, lang piga pandita GKPS yang konsentrasinya ini, pelepasan on. Tapi ganupan do boi. Nah, ganupan do boi. Tapi ada yang konsentrasi untuk A, ada konsentrasi untuk B, dan ada konsentrasi untuk pelepasan. Nah, anggo sihol nasiam ise ai pandita na boi pelepasan, nah, adong do ibanta GKPS. Nah, anggo pelepasan sintua, lang pala pandita, PHMJ pe ma boi. Iya, ai ra otik hambani nami domu bani teksta on, jadi tonggohon hita ma, ulang pala homa mintor songon na kecewa hita, sugari lang mintor marbalos tonggonta ai, halani memang horjanta do ai. Doakan saja. Nah, lang pala homa terbeban kita ketika doa kita tidak bisa serapi, sehebat songon karangan bebas sanggah hita SD. Pokoknya berdoa sajalah. Nah, biarkan Tuhan sendiri yang merangkai apa yang kita sebutkan dalam doa-doa kita. Ase ulang mabiar hita martonggo, ai do ma masuk ai. Nah. Iya, ai ma Bapak moderator nami. Iya. Iya, terima kasih Bapak Pendeta. Mungkin diskusita, sonai ma tene diskusita bodari on. Memang nas on, oh, dong ternyata. Oke Bang, satu dari Bang Kapten Ricky Silitonga. Silakan Bang, silakan Bang. Oke, selamat malam semuanya. Selamat malam, Amang Pendeta. Mungkin pertanyaannya agak lebar gitu ya, tapi mungkin bisa dipersingkat sama Bapak Pendeta. Kita tahu ya, Tuhan Yesus di sini adalah sebagai manusia, sebagai Tuhan, dan sebagai apa adanya, gitulah istilahnya. Sama halnya dia adalah guru yang agung, tentunya dia belajar masalah histori atau sejarah daripada kaumnya. Tadi seperti sempat disebutkan, kedatangan Tuhan Yesus ke Yerusalem seperti nubuat yang ada di Zakaria 9 ayat 9. Berarti dia tahu histori ya, di mana Juru Selamat datang ke Yerusalem di apa, dengan menaikkan seekor keledai, disambut dengan pohon palem lah, dengan apa semuanya gitu ya. Nah, pertanyaannya adalah pada saat itu mungkin itulah ketuhanan daripada Yesus ya, karena dia tahu ada histori di belakang sana, dia nubuatkan pada saat itu semuanya bisa berjalan. Artinya adalah muridnya disuruh ambil keledai, keledainya dapat gitu ya. Dia naik keledai, disambut dengan pohon palem ataupun yang lainnya. Balik lagi mungkin ke depan, di Wahyu pun dinyatakan seperti itu. Dia akan datang dengan disambut dengan pohon palem. Nah, saya cuma mau ngelihat ringkasan daripada cerita ini menuju Paskah. Ini adalah hari kelima sebelum Tuhan Yesus disalibkan atau meninggal. Pertanyaannya adalah, urutan tadi dari yang sebelum Tuhan Yesus, Tuhan Yesus pada zamannya Tuhan Yesus, dan yang akan datang, kedatangan kedua daripada Tuhan Yesus. Apakah ini bisa dibuat suatu tali benang lurus atau apalah namanya itu? Mungkin itu mungkin jadi satu pertanyaan yang bisa kami sampaikan. Kalau kita baca tadi ya di Zakaria, oh iya, digenapkan di kejadian Tuhan Yesus pada zamannya Tuhan Yesus. Ya, datang seorang raja, yaitu Yesus itu sendiri, naik keledai. Ya, bagaimana ke depannya di Wahyu pun ada dinyatakan seperti itu, dia akan datang anak domba dengan pohon palem lah, dengan yang lainnya. Mungkin itu aja, Pak Pendeta. Terima kasih. Ya, langsung ma, Bapak Pendeta. Iya. Jadi Boi tambah. Ya. Oh ya, Bekam, Bekam tulang. Oh, silakan Bekam, nah. Kela. Oh, tambahan renungan humbakku. Jadi Nangkin ai kan domma ipadas pandita hubanta bahwa aha pe latar belakangta, kalau kita disuruh Tuhan dan juga kita mau dipakai Tuhan atau mau merelakan sebagian dari apa yang ada pada kita untuk melayani Tuhan. Jadi Tuhan sebenarnya tidak mempermasalahkan kita ini siapa. Anggo on mungkin terlebih hubani parhorja, tapi bukan parhorja aja. Semua orang yang sudah percaya pada Tuhan Yesus Kristus sebagai juru selamatnya. Tuhan tidak mempermasalahkan bagaimana kelemahan kita, aha huranganta, pamana laho pe hita holi, aha sapkononku, pamana laho pe hita mardalan, sadia ongkosku, dan seterusnya. Apa jawabku dan bagaimana nanti yang sihatahononku hubani sidea, anggo mahu-mahu sidea. Sebenarnya itu bukanlah hal yang sangat penting. Bukanlah itu menjadi penghalang, penghambat bagi kita. Tetapi adalah kerelaan kita. Maukah kita pergi? Maukah kita disuruh? Nah, jadi, metan pandita nangkin ai, bahwa kita akan dicukupi, diperlengkapi, diisi semua untuk semua, untuk maju. Ami sudah mabiar hita marsahap anggo umpamana menghadapi segala sesuatu. Yang penting ketika kita pergi itu, andalkanlah bahwa Tuhan yang menyuruh kita itu. Ulang menganggap kita bahwa au laho hujai halani isuruh PHMJ. Au laho hujai halani ai tugasku. Sehingga tanda sidea holi au. Tapi saya pergi ke sana karena memang Tuhan telah memberikan penugasan itu kepada saya. Jadi Tuhan do mampargogohi au. Jadi mahua-mahua pe holi au ijai, Tuhan do simada au. Nah, ase ulang adong kekhawatiran banta. Paduahon, hujai ma roh hita berenung. Kapankah saya disuruh oleh orang atau siapapun untuk melayani Tuhan? Dan saya mau tanpa berpikiran panjang dan saya mau. Dan ternyata pelayanan saya itu dear mardalan. Ini roh merenungkan hita homa. Anggo ongga do ai ihorjahon hita dengan sepenuh hati dan setulus hati, kita yakinlah bahwa Tuhan selanjutnya akan menolong kita. Alani domma ongga idalani hita, porsaya do hita ijai. Ai ma otik tambahan perenungan ni bakku bani ambilan ni padas ni pandita. Terima kasih. Iya, terima kasih kala. Langsung ma mungkin Bapak Pendeta. Ya, na parlobei hubani Lae Silitonga, memang kita pantas ancungkan jempol bani halak Jahudi, halani memang dalam arti histori perjalanan kehidupan bangsa ai, lang ongga ilupahon sidea. Maningon, maningon, maningon songon na bani Ulangan 6 ai. Nah, dan itu harus imamahkon bani generasi-generasi yang menerus. Ulang lupa bona, kira-kira sonai anggo bani bahasa Simalungun. Nah, jas merah ai, jangan sekali-sekali melupakan sejarah, sangat-sangat penting bani kehidupan bangsa Israel. Sehingga tidak heran ketika Yesus mambotoh ai. Nah, jadi porlu do hape homa age sejarah ni pargoluhonta pe imamahkon hubani niombahta kepada anak kita. Nah, begini loh, sonon do hinan da, sonon do hinan. Walaupun memang anak-anak kita sekarang lang sai tertarik be belajar sejarah. Padahal sejarah itu adalah his story. Sejarah dia. Iya kan? His story. Nah, dan pakai his-nya itu selalu huruf besar. Siapa his-nya? Ya Tuhan. Jadi, maningon ceritahononta do ai. Karena histori itu adalah cerita tentang Dia, Tuhan Yesus Kristus. Dia yang menyelamatkan kita, Dia yang memberikan pekerjaan kepada kita, Dia yang memberkati kita. Kenapa kita lupakan untuk menceritakan ini kepada turun-temurun kita? His story, cerita tentang Dia. Ai ma na parlobei, na paduahon, naha dong itarik hita benang merah ni on. Yesus masuk ke Jerusalem, janah ikaitkon hita hubani Tuhan Yesus roh na paduahalihon holi bani kitab Wahyu. Nanti di kitab Wahyu bahwa kita akan memasuki Jerusalem yang baru. Jerusalem yang baru. Dan anak domba Paskah sudah ada di sana. Marpesta ma hita ijai marolop-olop. Hosianna. Hosianna artinya sekaranglah datang keselamatan. Tuhan datanglah. Itu arti Hosiana. Sekarang sudah datang keselamatan, sekaranglah datang keselamatan. Sonai ma simbuei ai ketika melihat Yesus mengatakan, "Hosiana, Hosiana." Sekarang sudah datang keselamatan. Nah, naha do hita homa marhosiana sonari, Bapa Inang? Bahwa memang sekarang itu ya datang keselamatan. Datang kelepasan banta, Hosiana. Mungkin kita sedang mengalami banyak Jerusalem sekarang. Jerusalem igambarhon hanami nongkan sebagai simbol penderitaan, bahkan simbol kematian. Ada itu semua kita mengalami penderitaan, sitaronon. Kita mungkin sedang memasuki seperti Yesus memasuki Jerusalem, simbol penderitaan. Tapi apa? Hosiana. Sekaranglah pasti datang keselamatan. Naha do hita mengimani ai. Tapi Bapa Inang, nggak berapa lama, nah, 5 hari setelah itu, orang yang bilang Hosiana itu juga yang bilang salibkan dia. Orang yang sama. Atap na sonai do homa hita bahatan. Sanggah awal-awal ni ai, wah, halo. Jenges dumpar ge. Husilang piga do kah? Ma bois ma. Nah, artini hubanta ganupan, ija do hita nongkan benang merah ni ai, bahwa nanti kita sekarang ini sedang arak-arakan menuju Jerusalem yang baru. Nah, dan darah Anak Domba Allah sudah ada jaminan di sana. Paimahon hita. Sehingga marilah membawa daun-daun palem ini. Daun palem itu lambang sukacita, lambang kegembiraan, lambang kebahagiaan. Nah, di Katolik memang i tradisi sidea do on. Anggo hita lambei gorsing do, lang palem, halani lang adong palem banta, lambei gorsing itu aha do, Pak Puranger, lambei gorsing banta, lupa, aha ni, pelepah, aha do? Bagot, pelepah bagot. Pelepah bagot. Iya, pelepah ini. Makin tak mengerti lah ya si Pitonga. Iya, jadi ai ma na sihol sebuton nami. Itulah benang merahnya. Jadi marilah setia dalam arak-arakan ini. Jangan melenceng ke kiri dan ke kanan. Ase marulih hita bani Jerusalem yang baru. Karena Jerusalem, Jorosalem, tempat damai. Nah, kita mau menuju ke sana semua. Tambahan nongkan hubani tulang Sintua Jaberkat. Nah, ma Bapa, renungkon hita ma ai, baik mungkin hita sebagai susian, kadang mungkin sebagai halode, bahkan mungkin sebagai simada halode, atau sebagai simbuei ai. Atap na ija pe hita ai. Mari semua kita berperan, mengambil peran. Ase boi mambahen hasoman na legan pe gabe marolob-olob, janah mangkatahon ibagas dirinta, Hosianna. Nah, sekarang sudah datang keselamatan, bersukacitalah. Ase mari dengan sukacita kita rayakan Paskah, Pesak, karena Tuhan sudah melewatkan kematian itu dari antara hidup kita. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i surga. Tarima kasih ma Tuhan na domma mangajari hanami bani panorang on marhite hataMu. Ase boi tongon hanami Tuhan bani pintu gerbang menuju Paskah on. Ipasirsir hanami diri nami. Janah sirsir hanami mangondoskon diri nami Tuhan laho ipake Ham. Pasautkon rosuhMu. Pasautkon misiMu. Sebagai aha pe hanami Tuhan, mungkin sebagai susian, sebagai halode, sebagai simada halode, atau sebagai songon simbuei ai. Haganupan hanami Tuhan mengambil peran masing-masing. Ase boi hanami tongon-tongon pasautkon pardalananMu menuju Jerusalem. Bapa, ajari Ham hanami. Ase boi tongon-tongon hanami on haganupan Tuhan, na domma manangihon hataMu bani panorang on. Sirsir ipake Ham, sirsir ibohali Ham, laho pasautkon programMu i tongah-tongah ni pargoluhon nami. Sebagai aha pe hanami Tuhan, Tuhan tidak memandang muka. Tongon buei do hahurangan nami, buei do kelemahan nami Tuhan. Tapi porsaya hanami bahwa Tuhan tidak akan pernah mempermasalahkan haganupan hagalekon nami in. Halani sirsir do Ham laho menyempurnahon hanami i tongah-tongah ni pardalanan ni goluh nami. Halani Bapa, ondos ma hu tanganMu pargoluhon nami. Haganupan kuriaMu GKP Cililitan on. Ase totap hanami Tuhan sirsir mambere diri nami, keluarga nami, niombah nami, pakon aha na adong bannami, laho ipake Ham jadi kendaraan Tuhan pasautkon rosuhMu. Tarima kasih Tuhan, Ibagas Jesus Kristus jalo Ham tonggonami. Amin. Paima i ujung ni tonggo pasu-pasu ase mandoding hita irik patumpu galangan. Mandoding hita Haleluya nomor 245, bait 1, 2 pakon 7. Na marmahani hita. Na marmahani hita parholong atei, in ma Jesus Tuhanta, sibere tuah in, sibere tuah in. Itatap hamarsikon ni jolma haganup, seng dong be hasonangan na kahou dob ganup, na kahou dob ganup. Bait 7. Sihol pasonangon ni ganupan hita on, sihol arapkonon ni hu surga hita on, hu surga hita on. Domma ipatumpu hita galangan puji-pujian pakon tarima kasihta hubani Tuhan humbani bulan ni uhurta. Dear ma ondoskon hita on hubani marhite na riap hita marunduk ni uhur laho martonggo, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami i nagori atas. Tarima kasih ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu. Domma ijalo hanami hataMu na pinadas ni juak-juakMu. Pargogoi Ham ma hanami mandalankon in bani goluhnami siganup ari. Bani panorang on iondoskon hanami ma dirinami pakon pasu-pasu na dob binereMu bannami, na gabe galangan hatarimakasihonnami hu Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangannami on, laho pabolakkon harajaonMu, pakon pararatkon hataMu i dunia on, na gabe hasangaponMu. Ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Riap ma hita martonggo marhite tonggo na iajarhon Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. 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 Horas ma Bapa Inang. Horas ma. Horas ma. Horas. Terima kasih Bapak Pendeta. Ibere nami panorang hubani ketua sektor. Akan. Ya. Terima kasih. Na parlobei ihatahon nami hubani nasiam na martugas tene. Terima kasih hubani Bapak Pendeta. Sonai age si paragenda si Samas Jan Mestin Sitio, si Bondoding, Sintua Beklen Sipayung, sonai age dua sapat. Sintua di parulian Sinaga, malas uhur bani pangidangion nasiam bani ibadahta borngin on. Na mangihut tugah-tugah ni uhur nami mengenai partonggoanta ari Jumat na laho roh, kebetulan ari Jumat ai, ai ma Jumat Agung. Memang anggo tahun-tahun sebelumni, anggo Jumat Agung lang dong partonggoanta borngin ai. Jadi nini uhur nami, atap adong usul ni ketua sektor 2, pokokni ketua sektor 6 holi, boi do homa ipadas. Tetapi anggo bani somalni, tahun-tahun na lewat, anggo pas Jumat Agung memang lang dong partonggoan sektor. Ya, ai ma na paduahon, na patoluhon mengenai ibadah Kamis Putih pakon ni Jumat Agung holi nini uhur nami, pangindoan nami hubani nasiam PHMJ, halani ijon do ketua, wakil ketua pakon ni bendahara nini uhur nami, nasiam holi mampertegas tene pasal kebaktian Kamis Putih pakon ni Jumat Agungta. Age pe memang ari Minggu on adong pe penegasan ni warta jemaat. Na mangihut na terakhir nini uhur nami, hubani hita anggota sektor 4 secara khusus, atap adong ope kewajiban-kewajibanta tene na lape ipadas hita, terlebih bani pesta-pesta seksi. Sonai ge diakonia sosial nini uhur nami ase padas hita ma anggo lape ipadas. Ai ma nini uhur nami tugah-tugahon sektor 4, yang sok nami bani sektor 2, dob hosei holi bani sektor 6. Rekam, ketua sektor 2. Ya, terima kasih. Bani ketua sektor 4. Terima kasih ma hubani nasiam homa haganupan hasoman nami na mangidangi bani borngin on partonggoanta, secara khusus bani Bapak Pendeta Resort, Bapak Pendeta Juniaman Tawar Saragi. Malas uhur, domma salosei partonggoanta bani borngin on. Tugah-tugah huban nami pengurus sektor 2, ya lang pala nini uhur nami berbeda pakon songon patugah ni ketua sektor 4. Ai ma pasal hari Jumat on. Kemungkinan atap adong ya bani hita haganupan anggota jemaat, baik pe pengurus-pengurus sektor atap pe ya humbani jemaat di Patnalegan, atap mungkin adong acara khusus, acara perenungan keluarga, ya mungkin ijai ma ra ipake tene. Halani somalni do hita bani Jumat Agung lang adong partonggoan. Dob ai songon na itambahkon ni hasoman nami nongkan Sintua Eldian, hubanta pe par sektor 2, memang domma vakum hita bani administrasi selama kurang lebih 2 tahun. Termasuk ma i pengisian kas sektor periuran 120.000 per tahun atau 10.000 per bulan. Dob ai siluah-siluah. Ra nini uhur nami, buei pe hita na lape melunaskan, baik pe ai humbani diakoni sosial, baik humbani pesta-pesta seksi, arap uhur nami ase setorhon hita melalui bendahara kuria, anggo untuk sektor, bendahara sektor. Ai ma ra nini uhur nami, tapi ulang lupa hita homa bani aha na dob isepakati hita hun sektor 2, pergerakan tugas dan tanggung jawabta parjumatanganan. Halani lape bajei ope sampe ronsi sadari on, dong ope na tadingan banta. Ai ma harapan nami, lang adong ope barita-barita humbani hasoman-hasoman na legan pasal ai. Terima kasih ma. Kolak nami hubani ketua sektor 4. Ya, rekam, ketua sektor 6. Ya, terima kasih. Ihatahon nami hubani hita ganupan tene. Jadi hubani hita sektor 6 homa, ya songon na ihatahon ni hasoman nami ketua sektor 4 pakon sektor 2 do homa. Haganup kewajiban-kewajibanta, anggo dong dope na lape ipaberes hita, boi tene ipaberes hita, sonai homa galangan partonggoan, galangan kebaktian minggu, boi ma setor hu bendahara kuria, atau pe hu bendahara sektor pe, boi tene homa, khusus ni ibadah galangan partonggoanta. Terus bani pesta-pesta pengumpulan dana songon pesta wanita na bulan Maret i kan harus lunas nini, anggo boi anggo dong dope na lape mambayar, boi ma isetor tene bani bendahara kuria ase boi tor lunas. Halani habis on dong pe use homa acarata pesta bani na legan homa ni tene. Jadi bagas ai arap uhur nami ase dear mardalan haganupan, boi ma itolopi hita haganupan ai tene. Terus idah hanami bani hita partonggoan ijon, songon na hurang pe idah hanami kehadiran ni hita sektor onom haganupan. Tetap dipaingat hanami tong namin asal pagi hari Jumat i-WA hanami be grup. Ya malas uhur, dong do pikir-pikir ijon anggo boi namin bani ari na laho on ase roh semangat ni, roh bahat ni hita na hadir, hassi pe lewat Zoom tene. Mungkin hari Jumat on songon na somal, ra do lang dong partonggoanta ma, halani biasani anggo Jumat Agung lang dong partonggoan rumah tangga biasani ibaen hita. Jadi ondos ma hubani Sintua Waldian use. Ya, terima kasih Ketua Sektor Onom. Jadi nini uhur nami na parpudi, bere nami panorang hubani nasiam PHMJ. Nasiam. Terima kasih hubani Bapak Ketua Sektor Opat. Alani ijon dong hanami tolu, ibere ale panorang hubani Ben Hur. Ya, lanjut ma lobei Porhangir. Ya, terima kasih. Hubani wabeng nami, Bekam. Kam haman padaskon. Boleh, anggo dong hurang tambai. Terima kasih hubanta haganupan. Hita niarga ni Tuhanta Jesus Kristus, terlebih nasiam hasoman nami na dob martugas bani ibadah kebaktian partonggoan rumah tangga on, terima kasih ihatahon nami haganupan. Hita haganupan perlu ipaingatkan nami terkait nakonai tugah-tugah atap sukun-sukun ni Bapak Ketua Sektor Opat terkait hubani Sektor Dua, Sektor Onom. Bani tanggal 14 hari Kamis, ijai be hita do kebaktian Kamis Putih, tingting pakon panorang ipadas bani ari Minggu tanggal 10. Somalni memang marjumat Agung hita, bani malam ni ai lang adong be ibadah partonggoan, tapi manriah lobei hita holi paima itingtingkon, alani sektor sada, tolu, lima, sediakan hari Kamis maribadah kebaktian Kamis Putih do hita. Hita hari Jumat. Berarti ya ibadah partonggoan bani hari Kamis pakon Jumat ya kemungkinan lang adong, tapi manriah lobei hanami PHMJ, jadi holi ipadaskan nami hubani grupta majelis, baru hari Minggu itingtingkon. Ai ma pasal Kamis Putih. Bani hari Jumat tanggal 15, ai ma bani Jumat Agung, ibaen hita do ijai horja banggal na pansing. Bani haganup warga yang sudah sidi akan berhak ikut menerima perjamuan kudus, paima ijalo perjamuan kudus, kewajibanta majelis do ai patugahkon hubani warga jemaatta na sidi, ase mandihuti persiapan laho manjalo horja banggal na pansing. Alani ai hita haganupan, ibaen hita do ari Minggu on tanggal 10 persiapan laho manjalo horja na pansing bani tanggal 15. Hita majelis, patugah hita hubani jemaatta na dong i sektorta bei, ase mandihuti parguruon laho manjalo horja banggal na pansing. Halak na layak manjalo horja banggal na mapansing, maningon dihut ia mempersiapkan diri. Bani tata dasar ni GKPS pasal 22. Ai iaturhon ijai. Alani ai hita majelis ase parjumatangananta patugah hita ma ase boi ari Jumat tanggal 15 mandihuti horja banggal na pansing tene. Boi holi be hita selesai ibadah kebaktian ari Minggu on, be hita persiapan marguru laho manjalo horja banggal na pansing. Ai na paduahon. Na patoluhon hita haganupan, sesuai hubani nakonai piga-piga tugah-tugah, sebentar lagi adong pestanta sekolah minggu bulan 6, ase marsipaingatan hita haganup hawajibanta, ai ma na berkaitan dengan diakonia sosial, ai kewajiban do ai, na lape mendaftar menjadi anggota diakoni sosial, boi hita majelis paingatkon jemaatta ase mendaftar tene. Ani uang pangkal 200.000, iuran satahun 200.000. Boi dicicil ai. Boi cicil, lang pala segan hita paingatkon hubani jemaatta, ase boi sidea ikut bani anggota diakoni sosial. Ai na paduahon. Na patoluhon, mengenai parjumatanganan tene. Parjumatanganan terkait hubani rumah tangga. Nah, ase ipaingatkan nami atap adong anggotani i sektor 2, sektor 4, sektor 6, bani ari Jumat on selesai ibadah adong pertemuanta. Adong pertemuanta tatap muka i gereja. Ase hubani bagian rumah tangga hadir ma bani panorang ai. Banyak hal na laho sibahasonta terkait hubani bagian rumah tangga ni gerejanta. Nah, na berikut, ase nakonai do ma adong na patugahkon, lang bosan-bosan hanami PMJ. Galanganta partonggoan, galangan PA seksi bapa, galangan PA seksi inang, sonai na maposo, kebaktian rumah tangga pakon kebaktian minggu, padas hita. Boi do sahali sabulan. Boi sahali sabulan, anggo lang adong waktuni mentransfer ipadas hubani pengurus sektor. Ijumpahi pengurus sektor, atap iboan ari Minggu, itongos ma ijai tene. Nah, seng artini maningon bahat baru itorihkon hita, lang. Tapi ya, otik pe ipalar Tuhan in do ai, ipalar kuria in do ai, laho padoraskon, pararatkon hata ni Tuhan. Songon ambilan nokon ai, halode ai, aha ma na boi tarbahen hita, nai ma ibahen hita. Nah, roh nongkan na hadir bani kamera idah hanami 53 kamera. Nah, anggo boi minggu sahali nari, ya, boi dua kali kelipatan, 106. Mari kita jumatangananta saling, ya, paingatkon, ase boi dihut bani pertumpuan secara, ya, Zoom bani, ya, ibadah kebaktian rumah tanggata. Ai ma tugah-tugah humbennami, atap adong itambai wapeng bere nai panorang. Otik nari pasal nyombahta do, nyombahta na marguru, tetap do hita bani ari Minggu on tatap muka tene hubani nyombahta, parmasuk ni salosei ibadah Minggu. Jadi hubani nasiam hasoman nami orang tua ni nyombahta, ase ibani grup ai holi, basa nasiam te kadong holi dong perubahan-perubahan tene. Tapi sudah iputushon hita, mulai nari Minggu ai domma tatap muka hita. Nah, jadi kebetulan hari Minggu on jadwal ni pendeta, Pendeta Juniaman, tapi berhalangan ia hari Minggu on, baru patar berkoordinasi nai pakon pendeta legan, atau Pendeta Beri Sumbayak pakon inang penginjil tene mangketihkon. Jadi nai ma, baru hari Minggu koma adong dei kita do mitihkon pasal untuk pangapohon tene hubani keluarga Sipayung ai, ase paingat nasiam, alani i gereja do kita. Ulang sampe lang ro sidea holi kan. Nah, anggo boi sirsir ma sidea i gereja, salosei holi kebaktian, ase tor langsung be kita pangapohon. Ya, nai ma tambahan. Terima kasih ma. Terima kasih. Mulak use hubani moderator. Ya, terima kasih. Tabi Bapak Poranger, Bapak Wapeng. Ya. Manungkun hanami pasal HBN on. Dong do HBN lewat Zoom. Naha pasal perangkat ni on, atap sonaha pasal parguruan ni on, nai do ge, ulang holi mengharap-harap hita, pitah nai gereja, hape adong i rumah. Nai rumah pe guru. Naha do, wajibhon hita ma i gereja, atap na sonaha. Na marminggu, ari Minggu on, lang ibatasi be. Tapi na sehat ma roh marminggu. Pakai prokes yang betul-betul, ulang lengah. Jadi orang tuanta na hurang sehat, atap lansia, atap ise pe ai, niombah na dob sidib hurang sehat, ai boi manjalo HBN i rumah. Nah, mengenai holi parguruan, ibaen hita holi adong na langsung, adong langsung huma Zoom. Jadi boi ia hun rumah. Jadi hubani hita pengurus sektor, hari Minggu on boi ma holi tingtingkon ai, ise na hurang sehat idata ma ai. Jadi itaruhkon parjumatanganan ma bahan HBN. Ya, jadi bani saat perguruan ai holi, ibaen hita secara langsung dan secara Zoom. Anggo na hurang sehat sidea, han rumah pe boi do dihut marguru. Janah itaruhkon majelis ma holi bahan HBN H-1 atau H-2 untuk ari Jumat. Janah ari Jumat ai pe lang ibatasi na marminggu, na roh beribadah. Kita pakai lantai 1 dan kita pakai lantai 2. Anggo penuh, tetap kita urai tene. Menghindari ya COVID-19. Ai ma informasi nami humbani PHMJ. Terima kasih. Adong pe? Ketua sektor 2 do ma, masuk hubai. Ya, terima kasih hubani nasiam PHMJ. Ya. Na domma pasingatkon hanami homa pasal pangapohon ari Minggu tene. Jadi nuhur nami hubani hita, ase roh ma hita maribadah. Nari Minggu ai pe domma bahat na hadir, dalahi 70, daboru 105. Jadi nuhur nami ase ari Minggu on sirsir ma hita roh ma beribadah i gereja. Ai ma tugah-tugah bani partonggoanta bagas borngin on, terima kasih ma banta haganupan, selamat malam ma. Horas ma banta haganupan. Horas, horas.